Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Tauʻatāina. Potu folofola: Kalētia vahe 5 veesi 1. Ko e tauʻatāina koā naʻe fakatauʻatāina kitaua ki ai ʻe Kalaisi? Pe ʻi mou tuʻu maʻu ai, pea ʻoua te mou toe moʻua ʻi he ʻioke fakapōpula. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki, ʻoku ou fakamālō atu ko e moʻui tauʻatāina kuo ke fakakoloa ʻaki ʻeku moʻui. ʻIo, ko ʻeku tauʻatāina, he naʻa ke foaki ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko e fakatauʻatāinaʻanga ia ʻeku nofo pōpula. Ko e moʻui naʻe pōpula ki he angahala. Kae fakafetaʻi Sīsū hoʻo veteange au mei he nofo pōpula, pea u lava ai ke u fakatomala, tafoki mei he kovi kotoa pē, ʻo piki ki he ʻAfiona. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu he houa ni. Tā ko e kī ki he moʻui tauʻatāina, ko e tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki he moʻui. Foaki kakato ho loto mo e moʻui ke taloni ai ʻa e ʻEiki, ʻio, he toki moʻui ia ʻoku tauʻatāina. Lotu maʻu pē ki he ʻEiki, faingamālie kotoa pē hoʻo moʻui, pea ʻe fakaai he ʻEiki hoʻo ngaahi fiemaʻu. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.